Impasingked ni Police Captain Ashley Kleiner Kakayorin, hepe ti Sarat Municipal Police Station, anatal na ti panangrambak ti Sibubukel nga ili ti Sarat ti Binakol Festival. Kuna ti hepe nga dadagiti sumagmamano nga dangda tanto di kasta kat mamentenar ti ornos lina kental na kabayatan ti nasa o a piyesta. Kasi nga po ket ada iti panag-open iti 14th Binakol Festival ket nagtalinaed nga peaceful agpapan kadagito Sir Lawrence. Imbatad ti hepe, ano pa'y manarimaan ti piyesta ket agisay-sayang katda ti checkpoint sa tap no mabagaan digiti saan nga gususan ti protective gears akas iti helmet ket ti visibility vest nga gusarda tap no di kasta ket agbalin na natalged ti biyahe da. Ay pangpangro na tayo dahil panagpatrolya tayo iti 24/7 ken kastamet yan kadagitay panag-implement tayo ti anti-criminality campaign. Kadwa tayo digiti force multipliers tayo dito iili nga Sarat Sir Lawrence. Kabayatan nakit impasigurado ti hepe nga uray sa anda fiesta ket agtultuloy ti panang salwad da kadagiti Sarateños mainaig iti daytoy ket impanawagan na kadagiti amin na Sarateños nga gananad no kasta araw rumorda ket mapanda makipiesta iti sentro gaputa adalata iti posibilidad nga aglemlemeng dagiti mananakaw. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.